Ntawm no yog ib tug nag txuas twm na, lawv yug na, lawv yug nim no ces twb xya tau 11 tus me nyuam lawm na, xya tau 11 tus me nyuam mas kuj yog xya coob kawg nkaus li. Lawv cuab lub laj ntawm no mas noog tseem tab tom nti nti zoo zoo saib li cov phooj ywg na. Cov noog no mas txhua yav lug noj nplej mas puab li cuab ntawm no mas thiaj li mag li no na. Mas ib tug ni ntawm no thiab. Ib tug tom ntej thiab na. Ib tug, ob tug, peb tug na, plaub tug na, tsib tug liam na, rau tug liam na, xya tug liam na. Ntawm no yog ib lub roob liaj. Cov liaj ntawm no ces tam sim no tab tom siav siav, tej kws siav los twb siav siav lawm, tej kws tseem txhawv los twb txhawv txhawv qhov ntsis thiab tab feem ntau ces yog tau nplej ntawm no siav nyov zoo zoo nkauj li lawm. Kuv xav tias muab thaij ib tsam ces tej hnub nws siav siav lawm ces cov nplej daj daj ces tsus los los tsis zoo nkauj. Tam sim no ces tseem tab tom ntsuab ntsuab thiab cua los kuj tuaj ntxaws ntxiag thiab ces tsus los kuj zoo zoo nkauj heev ces kuv thiaj li muab thaij me ntsis. Ntawm no yog ib cov liaj qeeb tais. Peb cov kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg Hmoob nyob pem toj siab no ces yuav tsum ua cov liaj qeeb tais no ces thiaj li sau laib nplej coj los noj, ho yog tsis ua cov liaj qeeb tais no ces yeej sau tsis laib nplej li na.